bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda. Maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 295, ayat si pemena ras si peduaken. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 255 ayat si pemena ras si peduaken. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tri tugas gereja. Kam me ringring ni Kristus si ndilo guna ersada, ersaksi, ras ngelahi. Uga pendalankenta sedekah enda, paksa teneng sibenaken. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelahi kalak si deban? Paksa teneng sibenaken. I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 393, ayat si pemena ras si peduaken. ergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata kunehken katana man bandu, gelah ngasup kam guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenndu. Nina, "Sebab i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 334, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Sema paksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena, si nibuat i bas Keluaren 19, ayat 9 seh 13, bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabapna bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana, gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen. La banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet janah si nterem la banci la nangkih ku datas deleng e." Terjeng jenda me kerna pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Kataken kami melala bujur man Tuhan. Seh i bas paksa enda, minggu peteluken i bas bulan Agustus enda pe, banci tole nari kami megiken kataNdu, o Tuhan. Gelah kataNdu e pe tetap nggeluh i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Tuhan man kami bas situasi kami bas paksa genduari enda, pedauh-dauh kami. Gelahna kataNdu e tetap ringan i bas pusuh kami, jadi gelemen kami bas kami ndalani wari-wari kami. Pengasup kami guna makekenca, ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Ngerana dage Tuhan i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta ras-ras bas paksa enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 9 ayat 32 seh ku ayatna si pe-35-ken. Bagenda katana, iogeken kami man banta kerina. Melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Melala kita kinitekenta jadi gara, jadi semangat ketika kita melihat peristiwa-peristiwa di luar nalarta. Semangatta, kinitekenta menjadi gara ketika kita melihat peristiwa-peristiwa, kejadian-kejadian ataupun mujizat-mujizat si e kerina di luar nalar manusia. Banci jadi i bas sada KKR, kebaktian kebangunan rohani, ntah pe kebaktian kebangunan iman, ada orang yang didoakan, yang tadinya dia datang dengan kursi roda, setelah didoakan, dia berjalan. Bahkan dia sendiri yang mendorong kursi rodanya. Lit deba reh kalak dengan penyakit kanker, ntah kanker segala macam, ternyata dia disembuhkan dan dia bersaksi nina, "Aku disembuhkan." E maka jelma si nterem si hadir pada waktu e pe, keke kinitekenna. Karena apa? Dia melihat tanda-tanda mujizat, dia melihat peristiwa-peristiwa di luar nalar manusia. E maka seh makana ia pe tek man Tuhan. Peristiwa yang sama e pe si terjadi i bas daerah si nituriken i bas ogenta ndai, e me kap i Lida. Ituriken makana Petrus melayani i siar-siarna kerina kuta-kuta. Salah sada kuta si isiarna adalah Lida. I bas Lida e jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Dan Eneas ini enggo lumpuh, 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem, gelarna pe kalak lumpuh, mungkin enda enggo lumpuh total, ampar i bas ingan medem sehingga labo banci ia kemuit, mungkin dah kam segala macam pe enggo ilakoken i bas tempat tidur. Kalak si bagenda rupana tentu ada mujizat si terjadi man bana, maka sekitarna e pe kerinana enggo rempet sengget. Karena kenapa? Ada seorang hamba Tuhan, lit sekalak suruh-suruhen Tuhan si tergelar Petrus, reh ia ku bas ingan e janah nina, "O Eneas, Jesus Kristus mpepalem kam. Kekekenlah janah gulung amakndu." Seketika langsung Eneas e pe tedis, igulungna amakna, bage me ceritana. Maka kerina kalak si ringan i Lida i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Kenapa? Dia melihat tanda-tanda mujizat. Dia melihat perkara-perkara di luar nalar manusia. Kenapa? Orang yang sudah lumpuh selama 8 tahun, hanya berada di tempat tidur, kembali berdiri, kembali bisa enggo gulungna ingan medemna ndai. Idah kalak si nterem, maka idahna enda bukan pekerjaan yang biasa, ini adalah mujizat. Yang menarik di sini, ituriken pe jenda adalah bahwa Petrus katakenna, "Jesus Kristus mpepalem kam." E maka kalak ndai pe ngendesken dirina man Tuhan, ngendesken dirina man Yesus Kristus. Karena kenapa? Dia melihat tanda mujizat itu. Bali katana si turiken kami si arah lebe ndai bas ilustrasi ndai, banyak orang yang percaya kepada Kristus ketika mereka melihat mujizat-mujizat. Enda me si nanami perpulungen pada waktu e. Dan mungkin itu juga yang kita rasakan. Mungkin itu juga yang kita lihat. Mungkin e pe si tergejap i bas dirinta, bahwa kita melihat mujizat Tuhan. Ternyata suruh-suruhan Tuhan, hamba Tuhan Petrus bisa melakukan mujizat. Kenapa? Karena dia di dalam dirinya ada Roh Kudus, dia adalah pengikut Tuhan. Bage pe hamba-hamba Tuhan genduari bisa melakukan hal yang sama. Bukan hanya hamba Tuhan, tetapi orang yang percaya kepada Kristus pun bisa melakukan hal yang sama. Kai kinitekenta, tambah semangatta ras perpulungen pada waktu e pe ngendesken dirina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Petrus enda pe adalah orang yang sudah dipenuhi Roh Kudus, sehingga dia memberitakan firman Tuhan. Ku ja pe iberitakenna firman Tuhan, dia ngendesken dirina, ngendesken kegeluhenna guna melayani Tuhan. Ya. E maka dampakna kai si ilakoken Petrus enda adalah banyak orang yang pada akhirnya percaya. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kita pe banci ngidah mujizat-mujizat e. Sinen gundari bas dirinta, sinen gundari bas jabunta. Bukankah kita ada saat ini juga adalah mujizat Tuhan? Kita nggeluh i bas paksa enda la nge siakap mujizat Tuhan. Haruskah kita melihat orang yang lumpuh berjalan baru kita percaya? Haruskah kita melihat orang yang berpenyakit kritis sembuh? Sinen genduari dirinta, sinen genduari kegeluhenta, sinen genduari jabunta. Bukankah ini adalah mujizat Tuhan man jabunta? Bukankah ini mujizat Tuhan man dirinta? Kenapa? Kita ada hari ini semuanya adalah berkat pertolongan Tuhan. E maka mari siendesken dirinta, siendesken kegeluhenta man Tuhan. Bali ras Petrus ndai pe endeskenna dirina guna melayani Tuhan. Kita pe perpulungen ni Tuhan siendesken kegeluhenta guna melayani Tuhan. Dan orang-orang yang ada di sekeliling kita pun akan melihat mujizat-mujizat kecil dan dia percaya kepada Kristus. Ras kita pe kerina perpulungen ni Tuhan ngasup nggeluhken geluhta. Kenapa? Kita berserah kepada Tuhan, Roh Kudus si nampati kita. Maka mujizat-mujizat itu pun bisa dirasakan oleh orang lain. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sekarang e melala carana kita banci bersaksi. Adi si ndai siidah secara langsung ndai bas Pustaka Si Badia ndai perpulungen ndai ngidah mujizat itu jadi. Genduari bas jamanta genduari enda banyak hal yang boleh kita lakukan sehingga orang bisa percaya. Boleh melalui media sosial, tapi kita pakai media sosial itu sebagai alat kesaksian man kalak si deban. Kita bersaksi man kalak si deban. Kita memberitakan kebenaran-kebenaran firman Tuhan lewat media sosial kita. Orang pun bisa percaya. Adi sinen ka pe ndai tole i bas invokasionta Joel 1 ayat 10, ayat 3 nina ndai, bahwa nuriken kebenaran firman Tuhan itu adalah melalui jabunta, mulai bas jabunta nari. Turikenlah man anakndu, bage nina ndai. Orang tua nuriken man anak, anak nuriken man anakna, e kap man kempunta, ras anakna e ka nuriken man anakna, e kap man enteta. Jadi dari generasi ke generasi kita nuriken kata Dibata. I bas tradisi kegeluhen kalak Israel, ia suka sekali bercerita, ia suka sekali nuriken sejarah kegeluhen bangsa Israel man anak-anakna. Maka anak-anakna bicara ja pe ia ringan genduari enda. Adi enggo kari tentuken masana ia reh ku ningen ku Jerusalem, mereka bakalan datang ke Jerusalem. I ja pe ia genduari. Ya, i ja pe ia genduari. Sebab kenapa? Cerita itu terus dikumandangkan dari generasi ke generasi. E makana kebenaran firman Tuhan e pe, kesaksian-kesaksian penyelapan Tuhan i bas dirinta, i bas jabunta pe, mari situriken man anak kempunta. Karena Tidak mungkin tidak. La banci lang. Pasti ada mujizat Tuhan i bas jabunta, besar kecilnya. Ada mujizat Tuhan i bas kegeluhenta, i bas jabunta, i bas dirinta. E maka turikenlah e man anak kempunta segelah kai, maka kita ada hari ini adalah berkat pertolongan Tuhan. Maka la kita banci la nyerahken dirinta, ngendesken dirinta, ngendesken jabunta man Tuhan Yesus Kristus. E maka nande sue ras temanta nina, ngendesken diri man Tuhan. I bas ogenta pe ndai perbahanen Keluaran 19 ayat 9 seh 13 ndai, kuga kalak Israel nikapken dirina, sope lenga ia reh ngadap ku Dibata, maka ersikap nge ia. Labo asal-asalen saja, labo gampang-gampang saja, ibersihkenna dirina, ibereken Tuhan waktuna dua wari, sendah ras pagi sope lenga kedun, ersikap ia, bersihkenna dirina guna ngadap man Dibata. Ya, maka ngadap man Dibata nina labo sembarangan. Ersikap ia ngendesken dirina, fisikna. Ridi ia bage me kirana. E maka ngadap man Dibata, ngendesken dirinta man Dibata adalah tanggung jawabta selaku kalak Kristen. Mari perpulungen ni Tuhan i bas minggu enda pe minggu Tri Tugas Gereja, kerna Tri Tugas Gereja adalah bersaksi, bersekutu ras melayani, enda la banci lepas i bas dirinta. Bersaksi kita kerna kebenaran firman Tuhan man kalak si deban. Bersekutu kita genduari bas jabunta kita isuruh bersekutu. Nande, bapa, rikut ras anak-anak. Uga jabunta perpulungen ni Tuhan, apakah kita bersekutu bas jabunta? I bas kebaktian minggu e, apakah kita pulung i bas jabunta? Atau anak bas kamar, nande i pematang, bapa kari i darat, i teras, masing-masing saja dia, atau mereka tidak bersekutu. Genduari ibereken kesempatan man banta bersekutu i bas jabunta masing-masing. Apakah kita lakukan itu atau tidak? Apakah kita PJJ i bas jabunta masing-masing atau hanya sekedar putar saja ngenca, ngudung, lanai buka si ikuti, ngelana tandana kita enggo ikut ateta. Dan melayani, apakah genduari bas masa pandemi ini kita bisa juga melayani orang-orang di sekeliling kita? Enda genduari tantangan gereja paling besar, tantangan gereja si berat. Apakah kita mampu melaksanakan bersekutu, bersaksi, dan melayani ini? Bersaksi sekarang kita sudah digampangkan lewat media sosial. Banci kita bersaksi, banci kita memberitakan firman Tuhan lewat Instagram kita, Twitter kita, Facebook kita, ras segala macam kerinana, apakah kita pakaikan itu lebih baik? Dan bagaimana dengan persekutuan kita? Mari kita bersekutu mulai dari jabu kita. Dan mari kita melayani mulai i bas jabunta. Gelah arah kesempatan e kari paksana ka kita kari pulung i bas gereja banci silaksanaken e alu mehuli kerinana perpulungen ni Tuhan. Amin, ras kita ertoto. Bujur Bapa, endesken kami diri kami, jabu kami, ku adep-adepen Kam Dibata kami. Ngelana banci i bas persadan kami, kesaksin kami, ras pelayanen kami pe terpuji ras termulia gelar Kam Dibata kami. Endam kegeluhen kami, o Tuhan. Gelah arah kami pe banci itandai kalak ise Yesus Kristus. I bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage kerina ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda Kita enggo ikut mbuat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung siendesken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 420. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas kemulian Surga. Tole nari pe Tuhan i bas minggu peteluken bulan Agustus enda ipepulung persembahen kami i bas kebaktian minggu kami i jabu kami masing-masing. Tuhan si masu-masusa, gelahna enda kari banci endesken kami lako jadi persembahen, gelahna arah persembahen kami enda pe kami enggo banci ikut mbuat bagin i bas dahin-dahin ersaksi, i bas dahin-dahin persekutuan, bage pe bas dahin-dahin pelayanen si lit i bas gerejandu GBKP enda. Bujur Tuhan, berekenndu man kami rejeki, berekenndu man kami gegeh, gelah ngasup kami tole nari ndahiken dahin pencarian kegeluhen kami si tep-tep wari, si enggo iendeskenndu jadi sikerajangen kami. Bereken untungna, bereken ulihna man kami, gelahna tole nari pe Tuhan reh ngasupna kami ersembah man Kam, Dibata kami. Bage pe ertoto kami nandangi ngawani perpulungenndu si lit i bas gerejandu GBKP, terkhusus i bas perpulungenndu GBKP Sememe Batu. Tuhan si masu-masusa i bas kerina kecibal kegeluhenna, dingen erpengendes ia man Tuhan katawari paksa pe bas kegeluhenna. Bujur Tuhan, nandangi anak-anak kekelengenndu kerinana, pasu-pasundu kegeluhenna, pasu-pasundu ia i bas ndalani wari-wari kegeluhenna, gelah ngasup ia ersaksi, bersekutu i bas jabuna, dingen pe melayani sada ras si debanna, terlebih-lebih pe i bas jabuna kerinana. Dikune genduari pe ngawani perpulungenndu lit i bas keteriketen, Kam si mulahisa, dikune lit ia i bas pinakiten, Kam si pepalem pinakit daging kulana. Gelah arah e pe Tuhan erpengendes erpengarapen ia man Kam, Dibata kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan, enda me toto sembah kami, reh kami man Kam, Dibata kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Kam idilo jadi ringring i bas kulana. Gejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kiniersadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulandu i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata. Nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 374 ayat si pemena ras si peduaken. kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami reh si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi, ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibatanta nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin.